Mbuo nziex ninh mbuo haav hungh maux tov daaih ga'sie ziouc hiaangx nongx deix aqv nor. Mbuo laaic gorngv nyei maengc ndongc naaiv nangv nor, zoux hnyouv zuqc ndongc naaiv gamh nziex, haih mbuo wuonh ndaix nzengc mv zeiz? O aa die, Gux aah, cie zong deix baav hnangv naaic, fu'jueiv zong div daic aah. Jouh aah, meih mv dungx gorngv waac camv aqv, meih zoux haeqv gorx yie mbuo. Yie mv baac nzengc aqv nyei za'eix nyei lorqc, cie yaac camv, cie yaac siepv. Mbuo gorngv heuc yie hnangv naaiv tiux duqv hingh nor mbuo gorngv aqv. O, nziex maaz, meih gorx daaih. Aeqv, yie gorx daaih aqv. Yie zoux haeqv mbuo wuonh ndaix nzengc nyei mborqv nziex maaz. Faaux dorngx aqv, zoux hnyouv naaiv hnangv nor. Ih zanc yie jangx mv cing lorqc. Yie jangx mv duqv nyuoz lorqc. Yie jangx duqv ninh qiex qaqv heuc yie wuov lorqc, se duqv yie yietv nongx zingh daaih buatc ninh qam jiuv wuov hnangv niaa. Nziex maaz, meih hnyouv za'gengh longx. Daaih dangh naaiv gaax. Nziex maaz, tov meih tengx mbuo gauh horpc daaih mangc yie duqv nyei fai? Yie haiz jangx ninh haic. Duqv nyei lorqc. Gauh horpc. O, zoux hiaang ih zanc hnangv haaix nor mi'aqv? O, muangx daaih naaic haaix jaax ninh jangx mv cing yietc nyungc aqv nor. Ziouc yie duqv naaic dongh goux ninh wuov dauh ndie-sai. Ninh mbuox yie gorngv se nzuonx nqaang nyei sic naaic daaih ninh jangx mv duqv yietc nyungc aqv. Dongh mbuo buangh doic nyei huaav wuov muangx daaih ninh gorx jangx mv duqv aqv. Haaix laaic gauh longx, haaix laaic gauh tengx duqv diuc mbuo wuov. Gauh horpc, meih naaic yietc deix wuonh qiex yaac mv maaih, meih yaac oix zuqc daaih mangc yie mv dauh mienh waac mienh orqc. Gauh horpc, meih zoux hnyouv ga'naaiv hmien yaac ndongc naaic yangh. Meih mv dungx nzauh heix yie maah, yie zungv longx deix aqv. Dungx nzauh maah, meih mv zuqc daaih lorqc, meih oix zuqc gaanv jienv mingh hoqc meih nyei nzung. Meih mbuo mingh cuotv TV mi'aqv. Yie mbuo nyei doic zungv nzaanx nzengc loh. Meih gorngv nyei nor? Duqv jiez sin maah, bueix jienv maah, bueix jienv ninh daaih mv mun. Zoux haaix nyungc mbuo bun nqoi aac? Weic haaix nyungc mbuo cingx daaih bun nzaanx doic nzengc mingh zoux hnyouv aac? Mingh maiv duqv. Dorh cuotv TV wuov, yie caux gauh waac gorngv mv doix-diuc, ninh gorngv nqemh yie, mv mingh yaac mv mbuox ninh mbuo nziouv, yaac mv hoic ninh mbuo mbenc kouv ndongc naaic. Yie mv baac mv hiuv duqv lorqc, zoux hnyouv ndongc naaic la'kuqv. Yie mbuo duqv nzaeng dangh nor, liuz aeqv, zoux gau, yietc dauh yietc bung mingh aqv. Meih cingx ga'naaiv hmien ndongc naaic hmuangx aac? Yie mbuo mienh lunx mienh la'guaih baaux nzung nziaauc hnangv. Haaix nor zic duqv meih ndongc naaic nzauh aac? Zaih dangh nziouv zanc daaih mangc jienv nzaanx aqv. Zoux nyei aac? Ziouc-hiaangx, meih mv duqv nyiemv. Zoux hmien njang nyei, jatv doix yie duqv nyei. Gauh horpc, norm nyei gaax. Maah, zoux hnyouv ga'naaiv mv gaengh jangx ndaangc aac? Meih nzauh haaix daaih aac? O, yie nyanc lu'anx yie ziouc daaih. Yie taux ziangh hoc yie zuqc mingh doqc sou aqv. O. Ei, gauh horpc aac. Meih mingh ih zanc aqv, taux ih zanc meih daaih maaih ziangh hoc daaih nqaang aac? Hitv deix biaa diemv bienx. Yie sem naaiv zuqv meih hor, meih oix zuqc daaih nqaang daaih mangc yie oc. Hitv deix daaih maanc buangh. Meih aengx hiuv nyei aac? hungh nyingv aqv. Mbuo mingh lorz norm dorngx lengh nyei wuov gorngv waac oc. Gauh horc, meih gaanv jienv mingh hnamv ninh, meih zungv duqv jiez gorn hnamv ninh yaac mv zeiz. Horpc mi'aqv. Ih hnoi naaiv yie mangc daaih, meih oix hnomv ninh naaic zungv aqc mv zeiz, Gauh horc. Meih hietv hnyouv nyei aqv. Meih haiz mun nyei. Muangx nyei yaac taux zanc mbuo cingx daaih dingh jienv hnamv doic, mv bun haaix dauh hiuv duqv. Maiv, maiv sic. Hnangv meih gorngv naaic, yie zoux mv duqv. Meih naaic yie naaic, oix zuqc naaic meih hnyouv ndaangc. Yie mv haih dingc mv duqv. Ziouc hiaangx, yie mv oix zoux mun ninh hnyouv. Meih gorngv nzunc naaiv mbuo bingx jienv ziouc hiaangx nor. Aeqv, mbuo buangh liuz mv nzunc se liuz aqv. Meih caux yie mingh lengh mv duqv aqv. Mv zeiz, mv zeiz, mv zeiz, maiv duqv, maiv duqv, maiv duqv. Yie fungc haih guangc duqv njiec hnamv meih nyei jauv. Yie fungc haih guangc duqv liuz hnamv meih nyei jauv, meih mbuox yie gaax. Gauh horc, mbuo buangh dorngc ziangh hoc aqv. Buo hnyangx jiex daaih, ih hnoi mv norm ziangh hoc zoux hnyouv ga'naaiv bun mbuo longc naaiv nzauh nduqc diuc longx nyei jauv, mbuo oix zuqc bun nqoi yietc dauh yietc bung mingh, corc gauh longx mbuoqc naaiv hnangv. Muangx nyei aqv, duqv dangh. Hnangv naaic yie se zoux nduqc diuc hnyouv, mv daaih mangc meih aqv. Cingx daaih mv zoux bun meih nzauh. Yie gengh mv laaic gorngv haih zoux bun meih nduqc nzauh. Yie gengh oix bun lungh caux ndau buang bun mv maaih hnamv doic nyei jauv. Yie hiuv duqv aqv. Yietc buoz naaic caa mv duqv sung gaeng. Yie yaac mv oix bun jouh hiaangx aengx ceux baeqc fih nzunc. Ndongc haaix hnamv daaih, mbuo yaac mv maaih yiem yunh aqv. Ih zanc naaiv yie mbuo doic yietc nzaanx nzunc mi'aqv. Yie mbuo mv kuaaiv ga'naaiv naaiv meih, la'guaih dorh mingh zoux liouh mangc. Yie mbuox meih nyei naaiv ningh, yie mv baaux nzung yietc dangh aqv. Baaux nzung meih zungv oix jiex weic hnyouv. Maiv oix mi'aqv. Yie naaiv mingh, yie mv zoux nzung tim aqv. Naaiv gauh horc, meih baaux nzung bun muangx gaax, ih lauh haiz mv duqv muangx meih nzung niaa. Diex maac, meih daaih meih nyei pien nor puix jienv duqv nyei fai? Dongh yie yiem hlo mouz wuov ging haaix ndoqc dingc aqv. Gauh horc hnangv nor maah orqc. Haaix dauh? Yie Muoc Ningv oc. Yie mbuox dangh mbuo, njang hnoi yie nzuonx mbuo naaiv aqv. O, longx aqv. Nzuonx daaih nziaauc bun hnoi maah. Mv zeiz nzuonx yiem hnoi baav lorqc. Yie nzuonx caux mbuo yiem ziangh aqv. Yie mv caux mbuo yiem naaiv. Nzuonx daaih yiem ziangh aqv nor. Haa, zoux hnyungv weic hnyungv Muoc Ningv aqv? Meih caux ninh mbuo nzaeng jaax? Maiv, maiv zeiz. Meih zoux hnyouv ga'naaiv naaic gengh, yie ganh oix nzuonx hnangv lorqc. Mv maaih hnyouv lorqc. Nyungc deix mienh hnangv gorngv. Yie mv gaengh duqv mbuox la'buo. Nyungc meih longx zaangc mangc nyei nyei. Yie mv benx haaix nyungc lorqc, longx nyei lorqc. Hnangv hnoi baac njang hnoi yie nzuonx aqv. Maaih haaix nyungc njang hnoi mbuo maaih gorngv nqa'haav. Auv daaih naaic, laaic meih bueix naaic naaic. Dongh meih norm buv naaic, wangc meih biaux nzuonx naaiv. Laaix meih norm buv naaic, meih cingx daaih oix nzuonx naaiv. Yie buatc mi'aqv. Yie bieqc hnyouv nongx mi'aqv. Meih oix zuqc guangc zuiz bun yie. Yie baac hnamv jiex ei deix. Jiu hiaang ninh dauh mienh naaic oix hnyouv ninh za'gengh oix. Yie yaac mv oix bun ninh mun ninh nyei hnyouv. Meih caux yie mbuo naaic daaih mv maaih hnyouv caangh laangh waac, meih daaih sekv nzieqc nyei yiem hnangv. Zeiz mv zeiz mborn-nziex? Yie mv oix bun cetv hnyouv waac, yie yaac mv oix bun maaih waac bun jiu hiaang. Yie hiuv duqv maaih camv diuc nyauv meih ndongc laanh mienh nyei hnyouv hnangv. Mborn-nziex, meih nzorng yie? Yie mv duqv nzorng meih. Yie yaac mv duqv nzorng haaix dauh, mv dungx hnamv hnangv naaic. Yiem ninh mbuo m'jangc dorn ndortv mingh, meih mbuo cuotv tengx yie taux ih zanc. Yie yaac mv haih gorngv hnyouv camv aqv. Yie tov meih tengx ninh mbuo duqv nyei baeqv. Tengx haaix nyungc aqv? Tengx bun ninh mbuo i dauh jiu hiaang caux gauh horc, bun deix ziangh hoc ninh, mv dungx aapv ninh, bun ziangh hoc ndaauv deix. Ih zanc naaiv ninh oix tov mbuo tengx ninh mbuo i dauh nor. Mborn-nziex, meih dungx nzauh, meih maiv dungx hnamv camv. Njang nqaai zorqv maiv jienv mbiauz, meih corc lunx, oix zuqc hnamv jienv mingh lorz meih nyei mienh seix. Mv dungx gorngv hnangv naaic, mv dungx gorngv hnangv naaic aqv. Dungx nyiemv. Maiv dungx nyiemv maah. Aa, nziex maaz, aa die aah, meih mbuo zoux haaix nyungc ga'naaiv? Maaih hnyouv naaiv. Mv zeiz yie lorqc maah. Nziex maaz caux aa die. Mbuo zoux haaix nyungc ga'naaiv hnangv nor? Mv zoux haaix nyungc lorqc. Naaic meih hnamv dorngc hnangv. Hnangv nor dorngc haic, nyei zingh buatc jienv niaa. Janx-daic opv maah, maaih naaic hnyouv auv-guaav. Mv hiuv mbu'ziex diuv meih maiv hiuv. Auv-guaav, meih zoux hnyouv mv mingh lorz mienh seix? Zoux hnyouv ga'naaiv? Aa maah, meih maiv hiuv duqv, laaix mangc nyei caux wuonh hiaang maah. Dingh zanc meih maiv hiuv gorn maiv hiuv baengx, guaih dungv guaih gorngv. Zungv buatc jienv ndongc naaiv meih corc maaih lamh gorngv haaix nyungc? Yie hiuv mi'aqv. Yangh muangx nyei daaih caux mbuo yiem jienv norm biauv naaiv. Yie daaih hiuv duqv meih daaih oix ninh mi'aqv. Meih oix ninh mi'aqv mv zeiz? Yie daaih oix ninh. Ninh naaic mbuo nyei hmuangv doic aac. Haaix nyungc dongh mv maaih naaic, mv dungx guaih gorngv aqv. Yie zoux bieqc ziouv ong aac, meih maiv hiuv duqv. Meih za'gengh zoux ga'naaiv nor, bun ndin nzengc saah? Dingh ih zanc. Nziex maaz, nziex maaz, mv zoux hnangv naaic, mv zoux hnangv naaic, maaih haaix nyungc gorngv maah, maaih haaix nyungc gorngv maah. Meih butv ndin zoux haaix nyungc aac? Ninh maaih haaix nyungc mueiz aqv? Ninh nyei mienh kungx lorz jauv hienx ninh nyei nqox. Mv dungx hnangv nor gorngv. Zanv deix meih naaic ga'qiex. Zanv nyei ga'qiex? Yie deix ziouv m'gux. Meih gorngv heuc yie hnangv nor zanv duqv nor? Ninh zungv maaih zeix aqv liuz aac. Meih butv ndin nyei saah? Aeqv, yie butv ndin maah. Oix gorngv hnyouv binc meih, sueih meih. Naaiv daaih meih gaax biauv hnangv. Duqv gorngv aqv, dingh ih zanc yie zungv mbenc ziangx ga'naaiv gorngv njang hnoi yie mingh aqv. Ih zanc benx hnangv naaiv, yie mingh ih zanc aqv. Yie gorngv bun mbuo yietc zungv duqv hiuv, yie mingh aqv. Nziex maaz, aa yoh! Aa joux aac. Nziex maaz, a'jang naaic yie mv horpc zuqc nauc. Yie nauc dorngc mi'aqv. Joux hiaang, yie mv guaix meih lorqc. Meih maaih maanc yiem oc. O, aa dorc, meih ziouc nzuonx taux aqv. Aa die, aa maa, dorc nzuonx taux loh. Aa, Muangx Nyingv. Duqv hnoi zoux loh maah. Aa Muangx aac, ninh mbuo zoux nyungc bun meih aac. Meih yaac oix zuqc daux nqaang aac. Maa, aa die, yie zuqc mienh zunc yie nzuonx. Nor, yie heuc fim naaic gaax ninh mbuo. Aa die, cin-maanc mv duqv gaengh heuc, mv duqv gaengh heuc. Yie mv benx haaix nyungc, heuc daaih aa die waac aengx gauh hlo. Aa die, aa maa, mv oix longc yie nzuonx aqv. Ganh nyei fu'jueiv hnangv nor mv longc daux nqaang aac. Gorngv hnangv naaic, mv dungx heuc ninh mbuo, mv dungx naaic gaax ninh mbuo zoux haaix nyungc. Ziangh naaic longc yie daux nqaang hnangv, tov mbuo longc yie daux nqaang. Yie heuc fim bun wuonh ziuh ndie-sai daaih mangc gaax. Aa die, yie mv zuqc longc ndie-sai, mv dungx heuc, maiv nyungc heuc. Muangx aac. Binc maiv daaih heuc maah, ninh cingx daaih tengx mbuo jaiv duqv nzauh, naaic daaih mbuo nyei cien-ceqv. Yie maiv longc, yie maiv longc, yie maiv longc, maa, yie maiv longc, yie maiv zuqc longc. Mbuo mv dungx nzauh, mbuo mingh bueix duqv, tengx ninh baaih liuz ndie, corc manc-manc longx. Naaiv aa dorc aac. Gorngv waac gaax. Gorngv haaix nyungc? Gorngv haaix nyungc yaac sueih meih. Yie haiz oix gorngv, yiem naaiv lungh ndiev naaiv kungx maaih aapv jaax hnangv. Yie bieqc hnyouv longx. Yie hnamv daaih yie gorngv haaix nyungc meih yaac bieqc hnyouv longx. Gorngv mv hiuv duqv meih se gorngv daaih muangx gaax maah. Yie gorngv yie mv zuqc longc ndie-sai. Se meih oix zuqc liuc leiz meih bun sin bun ninh longx nyanc ndie camv deix. Nyei baengc yie hiuv duqv nyei. Mv maaih nyungc ndie haih zorc duqv longx aqv. Meih yaac oix njormh aqv. Yie aengx faatv sin ndie bun meih tipv. Mbuo daaih maanc gorngv jiex. Zuov meih longx daaih, yie gauh oix hiuv duqv dongh haaix nyungc ndie yie mv maaih. Ih zanc naaiv yie baqv buo nyungc ndie bun meih, siangx mv longx yie daaih maanc aengx lorz tipv. Yie patv naaiv mbuix cung yaac huotv haic meih mborqv. O, mv hiuv huotv lorqc. Zoux bun yie njien-youh baengh orn, ndongc hnangv yiem dih norm ziouc dingh. Yie daaih oix yiem hnangv naaiv. Meih mv hnamv taux fai dongh gen hnoi, gaengh ka'ndau, njiec sorng, gu'nyuoz biauv buov jienv douz, maaih dauh m'jangc dorn nor, doqc jienv ninh nyei Ging-Sou nyei, liuz aengx ting dimc jienv ziqc. Maaih deix fu'jueiv caux jienv jiu-dorn nyienz a'nziaauc. Maaih dauh m'sieqv dorn zueiz jienv sofa patv guitar. Meih gorngv yie mv zeiz? Yie mv aapv meih hnangv gorngv meih maiv oix yie, yaac mv benx haaix nyungc, sueih binc meih hnyouv eix. Meih la'guaih gorngv hnangv mv zeiz, meih nyei hnyouv jangx zien mv gengh hnamv yie mv zeiz? Camv diuc nyei hnamv, yie bungx diuc hnyouv hnamv meih nduqc dauh. Hnamv doic nyei jauv yiem meih nyei hnyouv. Ndongc mbuo mbeix mbeix buatc liuz, gengh oix duqv gau. Yie hnamv meih ndongc naaiv, yie oix bun mbuo mbeix buatc dongh diuc jauv. Yie sienx mbeix mbeix nyei jauv, yie mv zeiz butv ndin. Yie mv duqv meih, mv baac yie mv daic. Mangc nyei. Yie bun deix ziangh hoc meih manc-manc hnamv. A'hnoi yie caux gauh horc daaih hauv diqv dien. Ninh nzuonx mv biauv yaac zaih, ninh mingh doqc sou yaac zaih. Mv camx naaiv ninh daaih mv longc hnyouv doqc sou. Yie gorngv mbuox ninh oix zuqc longc hnyouv nyei doqc sou, mbuox ninh mangc jienv nyei sou nzaangc hoc. Aengx caux se daaih nqaang daaih hemx yie. Ninh aengx nauz yie, ga'sie yie naaiv mv maaih banh zeic. Gorngv hnangv yie maaih banh zeic nyei mienh aeqv, yie cor horc mingh lorz duqv nza'maengx aqv. Yie gamh nziex diex nziex maac. Meih tengx hnamv gaax yie zoux hnangv haaix nor zoux cingx daaih noic duqv ninh caux yie yiem. Mv dungx gamh nziex, ninh la'guaih gorngv hnangv naaic bun meih hnangv. Gamh nziex haaix nyungc aac? Meih mv nyungc gamh nziex. Maaih deix mienh naaic qiex jiez daaih la'guaih gorngv hnangv. Yie mv hiuv duqv weic haaix nyungc ga'naaiv ninh cingx daaih fiev mv deix i norm nzaangc bun yie naaiv. Taux ziangh hoc jomc wuov, oix zuqc mv dungx suei. Taux ziangh hoc jomc, oix zuqc liouh hnyouv guaax. Naaiv gorngv mv cuotv haaix nyungc aac? Naaic gorngv se ninh maaih siang-gu'nguaaic mienh nyei mv zeiz? Nyei, mba'nziu zungv porv njiec hnamv ninh nzengc. Heuc yie hnangv nor haih guangc duqv ninh? Gorngv hnangv naaic maaih siang-gu'nguaaic mienh yiem ninh hnyouv. Ziouc hiaang, ziouc hiaang aqv. Meih mv dungx. Yie gorngv mbuox meih, corc maaih yietc dauh sieqv hietv ninh hnyouv. Wuonh Ziuh. Yie hnamv tong mi'aqv. Yie funx dingc hnyouv longc meih aqv. Meih daaih mingh Meiv Guoqv nziaauc duqv nyei. Longx aqv, duqv nyei lorqc. Mangc mingh oc. Mangc mingh oc. Die, haaix dauh aac? A'ceng aac, yie mingh nor, mbuo maanc yiem nor, mv dungx ndoqc oc. Haaix dauh nyei fienx aac? Meih haiz oix hiuv duqv nyei? Yie mv oix hiuv lorqc. Hnangv nor. Tengx daaih fiev daaih. Ninh mbuox gorngv se ninh hoqc norm gong aav lamh ziangx aqv. Ninh mbuo yaac lorz duqv norm gong zuov jienv bun ninh zoux. Hei, ninh gorngv se ninh corc se zuov jienv yie naaic. Longx jiex aqv. Gorngv meih corc se hnamv ninh naaic, yie mv haih donv meih. Meih yaac mv zuqc nzauh heix yie. Gorngv heh mv baac zuqc meih yietc deix. Meih za'gengh mv hnamv yie yietc deix fai aac? Yie hiuv duqv meih hnyouv naaic gengh lengc dingc aqv. Yie hnyouv naaic lengc ndongc haaix yie yaac hiuv duqv. Meih corc se maaih zeiv tengx daaih nyei fienx mv zeiz? Mv zeiz fienx naaiv maaih dauh mienh yiem Meiv Guoqv fiev daaih. Yie hnamv daaih mv dauh mienh naaiv daaih meih corc se jangx ninh nyei. Ninh nyei mbuox heuc Muangx Nyingh. Bienh Muangx Nyingh. Yie zuqc heuc ninh hnangv naaic hnangv, weic zuqc ninh mingh longc wuonh ziuh nyei aqv. Yie mv heuc ninh zoux nzie maac aqv. Ninh mv zeiz fienx gorngv duqv yaauc gau. Ninh gorngv se heuc yie mv dungx zoux hnangv fu'jueiv, heuc yie muangx meih gorngv. Liuz heuc yie nyungc-nyungc njaaux jienv deix meih. Muangx Nyingh, gengh hnamv dorngc duqv go haic aqv. Ziux wuov meih njaaux yie cingx daaih zeiz. Ih zanc naaiv dorngc naaic zeiz yie mv zeiz meih. Haiz ninh mbuox naaic zoux meih hnyouv mun dingc mv zeiz. Muangx Nyingh. Aa, meih gorngv nyei nor? Meih oix zuqc bieqc hnyouv. Ih zanc naaiv ninh zungv mingh longc nqox mi'aqv. Meih hietv hnyouv nyei dorngx naaic mv maaih mi'aqv. Mv dungx gorngv, mv dungx ndortv hnyouv, mv dungx nauc aqv. Yie maanc mbuox meih, yie yaac mv hiuv duqv gorngv meih hnamv Muangx Nyingh ndongc naaic. Meih cingx daaih mangc yie mv maaih yietc deix jaax-zinh. Meih dorh yie duqv daaih zoux maaih mienh longc a'nziaauc hnangv. Meih hiuv longx mi'aqv. Meih zoux cuoqv yie hnangv. Ziouv Hiaang aac, naaiv meih gorngv nyei nor? Ziouv Hiaang aac. Zoux nyei aac. Gauh horpc, zoux haaix nyungc meih yaac ndongc naaiv nzueic, yaac aengx zoux bun yie hnamv meih ndongc naaiv camv. Gauh horpc, gauh horpc. Yie zuqc jiex ndaangc hoc laatc maah. Aa dangh tengx dapv taux. Ih zanc Ziouv Hiaang aac, gorngv hiuv gorngv daaih. Ih maanc daaih gorngv, ih zanc naaiv benx jaax se mbuoqc laaix i dauh m'sieqv dorn. Ih zanc naaiv benx jaax se mbuoqc laaix Muangx Nyingh caux yie. Gauh horpc aqv. Meih hiuv duqv aqv. Yie mbuox nzaeng meih naaic. Meih maengc longx. Gauh horpc yie mbuo i dauh zungv oix meih. Laaix zuqc meih ganh nduqc dauh hnangv. Meih ziouc haih hiuv daaih. Meih ziouc haih hiuv duqv yie mbuo hnamv doic aqv. Yie gorngv mv hiuv. Hnangv meih ganh mbuox yie ni. Meih mv jangx aqv. Meih gorngv yie mbuox meih nor, meih gorngv yie ziouc haih mbuox meih. Meih mv jangx aqv. Meih mbuox yie yiem huaav se haaix lauh ni? Meih gorngv se meih hnamv Muangx Nyingh nor ni? Meih mv hnamv yie. Haaix dauh yiem meih hnyouv, meih zungv mbuox yie nzengc ni? Gengh, meih zuqc naaic huonh gorngv naaiv meih dauh mienh naaic. Meih gong-baeqc gorngv se nyungc-nyungc meih la'kuqv nzengc mi'aqv ni. Zeiz naaiv maah, yie gong-baeqc naaiv maah. Gorngv yie mv gong-baeqc nor, yie naaiv noic duqv hingh Muangx Nyingh nor, gauh meih hiuv aqv. Meih dauh mienh naaic nor, haih gong-baeqc nor meih aqv. Meih maiv zeiz mienh saah? Meih zeiz mienh saah? Meih zuqc Muangx Nyingh biaux, meih hnamv ninh mingh longc daaih ninh maiv hnamv haaix dauh. Meih ceix mbuo hnamv doic nyei jauv. Meih Muangx yie gorngv gauh horpc aqv. Yie ndongc butv ndin se weic laaix yie hnamv meih. Yietc zungv mienh yiem norm mungv naaiv, yie hnamv meih nduqc dauh hnangv gauh horpc aqv. Nyungc horngh yie seix zoux daaih ei meih nduqc dauh mienh nzengc. Muangx Nyingh zungv hiuv duqv nyei gorngv yie hnamv haaix dauh. Mv baac ninh daaih mv bung lorh mueic meih dangh. Ninh heuc yie bun meih phone number ninh, yie oix zuqc bun ninh. Ih zanc ninh duqv liuz meih phone number, ih zanc oix guaih ninh mienh muoz ga'naaiv mi'aqv. Maiv hnangv naaic oc. Maiv hnangv meih gorngv naaic oc. Dingh maiv nyungc nauz. Meih gorngv yie bieqc hnyouv dorngc nor, jangx yie bieqc hnyouv dorngc mv baac daaih dongh deix jauv-louc hnangv. Wuov hnoi yie mingh buangh meih yiem huaav Sahara wuov, yie hnamv jienv buangh meih nduqc laanh hnangv, mv baac yie mingh taux buangh mbuo i laanh. Dongh yie oix jiex. Ziangh naaic liuz mienh nyei, yie mienh seix aac, meih mbuo hnangv naaic nor zoux bun yie, yie haiz mbuoqc mv duqv ziangh. Daic mingh daaih gauh longx hnangv. Yie maengc yaac mv gaengh taux doqc, yaac mv noic duqv daic. Nqa'haav yie longx deix, yie m'zing haaix zanc buatc dongh mbuo zoux bun yie yiem wuov huaav Sahara longx deix, yie m'zing haaix zanc buatc dongh mbuo zoux bun yie yiem wuov huaav Sahara wuov norm dorngx wuov. Faaux dorngx aqv. Yiem wuov jiex Sahara naaic, ninh zungv mv oix bun yie mbuox meih gorngv yie hnamv ninh naaic, meih hiuv nyei. Ninh daaih oix bun hnangv naaic, ninh daaih oix bun meih hingh hnangv. Yiem ninh hnyouv ninh daaih funx gorngv meih naaic zoux yietc dauh zaangc horngc sieqv yiem norm laangz aac. Hnangv nor. Gengh tengx ninh daaih hnyouv dingc aqv. Ninh gorngv mbuox meih gorngv yie naaiv zaangc horngc sieqv. Norm ziangh hoc naaic, ninh buatc yie kuv jangv benx sieqv yaangh hnamv gaengh hlo. Mv baac ih zanc naaiv m'dauh sieqv yaangh hlo daaih. Norm ziangh hoc naaic zoux bun yie hiuv duqv nyei. Nyungc-nyungc naaic oix zoux ei meih ganh nyei hnyouv hnamv daaih. Norm ziangh hoc naaic yie mv oix sueih mbuo, yie cingx daaih oix zuqc nyungc-nyungc seix zoux, zoux taux hingh mbuo naaiv maaih. Gorngv meih hingh mienh nor, laaix duqv meih duqv yie nor, meih mv hiuv zien saah? Mbuo mbuo mingh hiuv duqv. Yie hnamv ninh, zuqc hnamv taux yietc seix mienh muotv. Yie naaiv maiv yietc hnoi gorngv yie maiv hnamv ninh naaiv, meih mv hiuv duqv. Ih zanc naaiv yie hiuv nzengc mi'aqv. Dongh mba'hnoi yie yiem wuov houh morz wuov yie daaih mangc nzengc mi'aqv. Mv maaih yietc diuc yie haih zoux duqv hingh mbuo. Dongh meih jiuv wuom-jorm hluqv meih nyei buoz wuov, meih daaih za'eix baac baac mv oix baaux nzung bun yie muangx hnangv, mv zeiz gauh hoic. Meih zoux hnyouv nduqc naaic doqc, yie gengh oix zorqv meih nzapv muonc nzengc mingh hnangv. Dongh yie buatc meih nyei caux ninh nyei m'zing mangc doic, yie zorngv gorngv daic heuc. Meih dongh zunc ninh wuov dauh, meih cingx daaih gorngv-baeqc, gorngv se meih gorx caux Muangh Yingv oix doic la'maah. Mv zeiz, mv zeiz hnangv naaic, yie mv duqv gorngv hnangv naaic. Meih dongh aapv ninh mingh longc nqox wuov dauh mv zeiz? Meih zoux hnangv naaic mv baac tengx maiv duqv meih lorqc. Yie mv duqv aapv ninh. Meih aengx aapv ninh aac. Naaic meih gorngv nyei ga'naaiv nor? Nyungc mv zeiz fienx naaiv gorngv nyungc. Taux ziangh hoc jomc, oix zuqc mv dungx suei. Taux ziangh hoc jomc, oix zuqc liuz hnyouv guaax. Meih mv duqv fiev, mv zeiz fienx naaiv. Meih la'kuqv nyei aqv. Naaiv gorngv nyungc ga'naaiv aac. Yie duqv mingh gorngv mbuox ninh, ih zanc naaiv meih tiuv leiz, beiv duqv zoux hnangv zoux loh. Ninh cingx daaih bungx ngaengc hnyouv, mienh ziangh duqv ndongc ninh naaic, mv daaih heix lorz nqox longc. Ninh cingx daaih bungx ngaengc hnyouv mingh longc nqox. Yie maiv duqv dorngc mbuo nyungc niaa. Ninh zungv mingh longc nqox, aengx mingh nziaauc Meiv Guoqv nyei aqv. Meih caux se mv dingh. Meih zoux meih nyei mv deix eix leiz naaiv, za'gengh laengc yie dingc aqv. Meih aengx nzorng daaih gorngv nyei. Yie hiuv duqv mi'aqv. Meih nyei hnyouv, meih daaih mv oix bun ninh mingh longc nqox yietc deix mv zeiz? Weic haaix nyungc meih oix bun yie hiuv naaic? Weic zuqc yie bungx ngaengc hnyouv. Yie mv hnamv meih tipv aqv. Longc haaix dauh nqox, caux aengx mingh hnamv dieh dauh. Yie hiuv aqv. Yie daaih maiv hnyouv za'eix haih noic duqv mbuo. Yie se bungx dingc hnyouv mingh longc tengx daaih gauh longx. Zuqc nyungc meih mv daaih ziouv mbuox yie? Weic zuqc yie laaic ninh mingh longc nqox liuz, meih se corc guangc duqv njiec nyei. Gorngv hnangv yie mv duqv meih longc, bun dieh dauh sieqv yaac mv duqv meih longc caux yie fih hnangv nyei. Gorngv horc aqv. Meih mingh duqv aqv. Yangh naaiv jiex meih mv yuangh daaih cuoqv yie, yie maiv longc meih aqv. Nyaqv, biaux nqoi, mingh nqoi mv duqv daaih naaic, mingh zuqc ninh niaa, nyaqv nqoi. Yie gengh gorngv duqv meih aqv. Oix daic daic mingh, oix zorng zorng mingh, daic haaix niaa, zoux yie mv daic aqv. Zoux daaih baamz zuiz. Mbuo daaih gorngv. Gauh horc aqv. Meih caux yie se daaih mbuoqc naaiv nangh. Gauh horc aqv. Biaux gunv mingh, yie maiv mangc meih, gauh mingh. Muangx Nyingh! Muangx Nyingh! Aa dorn naaic, meih nzuonx mingh meih mv duqv la'kuqv, jangx jienv nyanc meih ndie oc. Gauh horc, meih hoqc ziangx meih nyei ndie-sai mi'aqv. Aeqv, yie kuv jangx hoqc ziangx. Meih da'naaiv zoux deix hnyouv fai? La'guaih daaih buangh ndie-sai hnangv lorqc. Orv, laaic duqv meih zuqc yiem Meiv Guoqv. Yie nzuonx daaih hoqc duqv norm leiz-baaix hnangv lorqc. Wuonh Ziuh nzuonx daaih dimv ninh nyei gong, yie cingx daaih caux jienv ninh nzuonx. Nzuonx daaih mangc gaax. Gauh horc, meih longx nyei? Maiv longx. Maiv longx yietc deix. Muangx Nyingh, mbuo mingh lorz m'dorngx gorngv i joux waac duqv nyei? Mv duqv, biaa diemv biengx Wuonh Ziuh taux aqv. Corc se maaih 30 buon, tov deix dorn ziangh hoc daaih bun loz-hnoi nziaauc doic maah. Haiz mienh gorngv se meih mv longc jiex hiaang mi'aqv nor. Yie mangc daaih, mbuo puix doic haic niaa. Weic haaix nyungc meih yaac bun ninh longc janx-daav aqv? Meih mv hiuv duqv? Hiuv haaix nyungc aqv? Ninh mv fiev fienx mbuox meih? Ninh daaih mv fiev fienx mbuox yie niaa. Yie fiev jienv fienx bun ninh, mv baac ninh daaih mv fiev dau yie. Weic haaix nyungc mbuo yietc bun nqoi? Muangx Nyingh aac, mbuo se zuqc ninh nduov zuqc mi'aqv. Dongh cie zong ninh wuov, ninh corc se jangx duqv longx nyei. Yiem Sahara mbuo gorngv deix waac huv wuov, ninh deix oix lorz jauv daaih, jauv win da'nqaang hnangv. Maiv, maiv zeiz. Zoux hnyouv ga'naaiv ninh yaac haih ndongc naaic gorngv-baeqc. Ei, Muangx Nyingh aac, Mbuoqc naaiv hnyangx jiex daaih meih corc se lorz mv gaengh buatc meih nyei hnoi-nyiex. Meih ni, meih lorz duqv mi'aqv? Nzunc baav mv bei, yie mingh dorng jaa muangx nziex nyei, mv baac la'guaih zorpc duqv deic-bung mienh nyei. Nziex daaih a'nyeic yiem yunh mv bei. Meih lorz duqv dorngx longx hnyouv liuz, zoux hnyouv meih corc se siou jienv a'nyeic kuaaiv ga'naaiv nyei. Yiem deix wuov zanc meih bun yie taux ih zanc, yie daaih yietc liuz mv munx caeqv dangh a'nyeic jangx. Meih hiuv duqv meih deix waac benx en zingh ndongc haaix deix nyei? Yie oix zuqc mingh aqv. Muangx Nyingh aac, tov meih yiem biaa buon. Haaix jangx mbuo nyei ziangh hoc yaac hnangv nor nangv. Nziex tin deic paaiv daaih hnangv nor bun mbuo, mbuo cingx daaih zuqc hoic mbuo ndongc naaiv baan nyei nzauh. Maengc mv benx yietc deix. Muangx Nyingh aac, meih corc se jangx duqv nyei. Wuov laaix mbuo ganh mv haih hnamv doic. Yietc nyeic nyei dorngx, mbuo ziouc duqv lomh nzoih hnamv doic. Meih kungx zuov mingh bun diqc dauh hnamv naaiv. Maiv nyungc daaih naaic nduov yie. Maiv zeiz nduov meih. Ziangh hoc yaac nangv. Gorngv mv nzengc yie hnamv meih nyei jauv, jangx meih nyei jauv. Muangx yie aqv, tov gorngv jiex setv mueiz waac. Mbuo zungv hiuv doic daaih camv hnyangx haic aqv. Maiv gunv gorngv meih zeiz yietc dauh mienh nyei auv-guaav, fai mienh nyei nziex-maac, fai mienh nyei auv, yie daaih yiem naaiv zuov meih nduqc dauh mienh hnangv. Gorngv hnangv meih za'gengh mingh liuz, yie mv haih liouh meih. Mbuo duqv leih doic mingh. Tov meih jangx deix yie. Gauh horc, meih mv dungx hnangv naaic gorngv. Yie mv haih jangx taux meih aqv. Dongh yie jangx wuov dauh aengx huaav nyei biauv mi'aqv. Meih daaih kungx jangx diqc dauh hnangv. Maiv zeiz. Mv dungx gorngv hnangv naaic. Meih yietc liuz tengx duqv meih ganh nyei, mv baac yie corc se nzauh meih. Meih mv zuqc nzauh taux yie niaa. Zorqv meih ganh nyei nza'hmien buonc duqv niaa. Mv gorngv mingh nzauh yietc nyungc haaix nyungc niaa. Nzauh dongh meih oix duqv wuov nyungc hnangv niaa. Hnangv naaic meih gauh gong-baeqc nduov ninh mi'aqv. Nduov haaix dauh aqv? Nduov wuov dauh m'jangc dorn yietc liuz hnamv meih daaih duqv ziex hnyangx. Deix zoux mv hiuv nor. Yie zuqc mingh aqv. Zuqc dangh, muangx nyei. Tov mv duqv gaengh huaang. Tov meih huin nqaang daaih yie mangc mueic meih. Yie maaih camv nyungc nyei oix gorngv mbuox meih. Mv maaih ziangh hoc aqv oc. Njiec ndorm nduoh dimv nyei ziangh hoc yie zuqc mingh aqv. Hnangv haaix nor yaac baac, mv maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo lorqc, gauh horc aqv. Dangx hnyouv haic aqv. Mangc buangh haaix nzunc yaac mv zeiz kuv ziangh hoc. Yie zuqc mingh aqv. Mi'aqv, mbuo mi'aqv, muangx nyei. 也曾说窗前的雨滴，也曾说门前的落叶，说不尽的是爱情和归期。 只愿一心，桑叶一。Gauh horpc, meih mbuo daaih naaiv zoux hnyouv naaiv aac? Ei, gouv aah, mbuo ziangh guanh daaih naaiv zoux hnyouv aac? Meih oix hiuv duqv yie mbuo zoux haaix nyungc nor? Yie maanc gorngv bun muangx maah. Yie mbuo hoqc nzung nyei doic bun nzamx mingh lauh haic aqv. I buo hnyangx jiex daaih daqc, gauh horpc hnyouv daaih kungx mingh ceux sieqv hnangv. Yiem naaic jiex daaih yie yaac mv gouv nyei gorngv ninh haih hnamv duqv ndongc naaic nyei nyouh. Ninh kov mbuox yie a'hmuangx hnangv aqv. Liuz daaih gapv doic daaih tengx ninh. Weic zuqc mbuo doic cingx daaih zuqc tengx ninh. Dongh naaiv yie mbuo tengx yie mbuo doic gorngv yie hiuv nziouv yie mbuo mv bun nzamx doic. O, aa dorc aah, hnangv nor gengh zienh. Muangx Ingv aah, mbuo mingh aqv orqc. Ceng aah. Daaih naaiv, Muangx Ingv, yie hnamv dorh meih daaux nqaang caux yie mingh, mv baac yie mv seix mienh. Yie mv oix dorh yietc dauh mienh mingh. Ninh hnyouv guaax nza'maengc mv gan mingh. Meih corc se yiem mbeix mbeix jauv-louc hnangv mv zeiz? Meih oix zuqc caux ninh yiem, dongh meih mbeix buatc wuov dauh. Hnangv yie gorngv wuov, maiv maaih haaix nyungc gorngv zoux mv duqv. Mv duqv aapv hoic meih ganh. Bieqc hnyouv nyei aqv. Mingh aqv la'maah. Laengz zingh camv oc.